We de kam tɔk bɔt di Finance Act of 2026. So earlier a tɔk bɔt zero import duty on LPG tax, gas, sɔri. Ɛn so dat min se ɛnibɔdi we de fɔ kɛri gas product into di kɔntri nɔ gɛt fɔ pe. A min, i gɛt fɔ bi fri. Logically, wetin dis min? Dat min se we di product dɛn de kam insay di kɔntri, di we aw dɛn bin de sɛl dɛn dis ia, di prays de fɔ automatically chenj. I go ridyus bikɔs di wan dɛn we de bay gas, dɛn go tɛl yu dat dɛn de bay am above 200 or 300,000 leones, and I can't really remember the specific price. But that means if you're not paying fɔ dɛn kayn product dɛn de fɔ kam insay di kɔntri, it means that di prays de go dɔŋ. Ɛn we di prays de go dɔŋ, well, I think I said this earlier, aw dis, ɔmɔs pipul dɛn na dis kɔntri, Salone, we de yuz gas. We yu tɔk bɔt nɔmal kukin stɔf we pipul dɛn de yuz fɔ kuk, yu go tɔk bɔt stov, yu tɔk bɔt kol, ɛn we yu luk di prays of coal, for a bag of coal, it's about 130 to 40,000 leones. I mean, which for me, I believe a lot of people de yuz kol, bɔt gas, well, it's another concern. So yu gɛt fɔ luk at, I mean, ɛn we yu luk at tobacco, of course, that, of course, wi dɔn de tɔk bɔt, but cement as well, and increase in terms of cement as well. And this, it's another concern. Naw, yu luk at, bikɔs want fɔ naro dis dɔŋ ɛn mek pipul ɔndastand ɛn gɛt a breakdown of aw dis de wok. If yu gɛt an increase in terms of cement ɛn 10 leone per 50 kg, yu want fɔ luk at pipul dɛn de bil os. Di wan we, lɛk, di prays de lɛk aw i de so, yu want fɔ luk at di prices of os rent, aw i de. Ɛn yu bin want fɔ tink automatically frɔm nɛks ia, dat gɛt fɔ bi an increment of 10 leones per bag or per 50 kg. And this means at some point, wetin gɔvmɛnt de fɔ du, and I will tell you, gɔvmɛnt nɔ gɛt kɔntrol ova os rent na dis kɔntri. Dat is sɔmtin we fɔ mek wi ɔndastand dat probably yu se gɔvmɛnt go regulate aw pipul dɛn de fɔ rɛnt dɛn os ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. But this is a country we wi de, smɔl tin go ɔp, i go afɛkt ɛvri eria, lɛk ɛvri eria. So if simɛnt go ɔp, pipul tɛl yu dat, yu no, ɔmɔs a de bay wan bag simɛnt we a bil mi os, I mean, yu want fɔ luk at a room ɛn a palɔ, ɔmɔs i kɔst, yu de fɔ ɛkspɛkt se aw Salon pipul dɛn go ebul gɛt liv da kayn layf ɔ de na wan kayn ples we yu fil lɛk they are comfortable fɔ de. So these are all the situation around the Finance Act, some of them, which of course we'll get a lot of more for discuss in the program. So wi actually de ɛkspɛkt fɔ bi joined by Honorable Mustapha Saliu and also Ibrahim Bangura, Honorable Ibrahim Barry, sorry, fɔ bi part of the conversation this morning. And also, yu want fɔ luk at our financial budget for 2026. It's about 27 billion. I mean, wetin gɔvmɛnt, I mean, want fɔ luk at in da bɔjɛt de. I mean, that's a proposed budget. Na wetin gɔvmɛnt intɛnd fɔ spɛn. Budget doesn't mean that wi gɛt di mɔni rayt naw. Na dis wi de kam du. So I think that's the reason why di Finance Act de fɔ luk at se dis na dɛn we de wi de fɔ jɛnaret mɔni fɔ mek wi mit ɔp to da patikyula amawnt de. So it's about 27 billion, and looking at the budget centered around the big five we gɛt fɔ du wit di Feed Salone project and all. It's all about the standard of living, aw Salon pipul dɛn fɔ liv, aw Salon pipul dɛn fɔ ɛnjɔy at the end of the day. So it's over 27 billion, ɛn aw wi go jɛnaret, that's, as I say, that comes the Finance Act of 2026. So we have things to discuss in the program. And remember, this is the second term of President Julius Maada Bio. We're going to elections and we look at, but one thing I notice, I mean, look at the budget for 2025 and look at the budget for 2026. Yu want fɔ se drɔp dɔŋ frɔm that of 35 approved to 31, and now this is 27. Yu want fɔ aks why things reduce, why the budget of Salone reduce. Well, for me, I was expecting, personally, like, I would expect something past 27 billion. But I mean, seeing that, I want fɔ aks, like, why? I mean, dis drɔp dɔŋ frɔm that of di wan we palimɛnt bin apruv about 30 something billion. So now that's 27 billion. At some point, yu want fɔ se probably dat sɛf de fɔ drɔp kam dɔŋ fɔ, bikɔs dis di amawnt we, di Ministry of Finance de luk at se, okay, this is what we want to spend. It depends on the Parliament fɔ approve, ɔ probably Parliament dɛn fɔ luk at one or two things and say, let's have a drop down on this. So let's see how this therefore unfold in the days to come. So yu de lisin to the Epic Morning Show on Epic Radio 99.3 FM. Wi de soon bi jɔyn bay wi gɛst dɛn fɔ mek dɛn bi pat ɔf di conversation this morning. So a lot of things de apin arawnd di kɔntri. I mean, over the weekend, I mean, we are in the festive season, ɛn wetin yu ɛkspɛkt aw Salon pipul dɛn fɔ ɛnjɔy di festive season? I mean, there are so much events along. Yu si di National Reggae Festival, ɛn also wi si Dres Lake Show. There's so much tin kɔmɔt out ɔf dɛn tu events dɛn de. I mean, how things. But one thing I will tell you, Sierra Leoneans want to enjoy. I mean, the suffering, the sufferation, pipul bin target, so wan fɔ biliv dat yu dɔn sɔfa fɔ 11 mɔnt, yu dɔn wok fɔ 11 mɔnt. So December, it's time fɔ mek yu fil lɛk yu rilaks a bit and get something going ɛn fɔ pripia yusɛf kam 2026. So it's about preparation. The budget is about preparation, aspiration, and how things fɔ luk lɛk 2026. So whether Salon go bi beautiful amidst ɔl wetin apin dis December going to 2026. And another thing again, we very much important in budget. I mean, the approval afta ɔl dis go apin, we di mɔni de go bi, I mean, na di difrɛn akawnt ɔ na di difrɛn ministries dɛn. It's supposed fɔ bi on the 1st of January or maybe the first day of working day next year, and so that tins dɛn go bigin fast track ɔ push tru in whatever tin dɛn bin want fɔ du in da patikyula ia de. So is it that we're going to, aw wi go jɛnaret dɛn mɔni within the shortest period of time, ɔ wetin wi dɔn gɛt in stɔ, wetin wi gɛt naw, and how we will do this. So, I mean, there's a whole lot. But another thing again, when you talk about taxation, I remember the IMF guys dɛn we kam, dɛn bin tɔk bɔt aw Salon fɔ improve ɔ inkris in wi taxation. And in as much as there are zero import tax in some certain items, dɛn bɔt wi se inkris. So probably yu want fɔ peg it as, is it that because of wi so biliv in donor support, na in de push wi fɔ mek wi inkris in taks, ɛn da ripɔt go tɛl yu dat 75% ɔf wetin wi nid as a kɔntri de kɔmɔt frɔm foreigners. Bɔt yu want fɔ aks wetin wi gold, wi diamɔn, I mean, wetin wi gɛt dɛn, wi natural resources, aw wi bil dɛn fɔ mek wi ebul fɔ push away from donor support? And that again come to mind. Instead of wi inkris taks in dɛn tin dɛn we wi de about to highlight so, and I remember di MP dɛn de tɔk bɔt aw wi fɔ ebul tackle corruption, because it doesn't necessarily mean se wi fɔ inkris on tax, taxation, whatever, bɔt aw wi fɔ ebul tackle corruption. This is a major concern in this country. But I would think again that looking at our natural resources, especially gold, diamond, you name it, wetin wi gɛt as a nation, way wi nɔ go bil on it? 75% ɔf wetin wi de gɛt, I mean, kɔmɔt frɔm foreigners, it's quite huge as a country. And I mean, the Americans, for instance, I always de gi reference to the former ambassador we bin de tɔk bɔt, dɛn biliv in partnership. Naw dɛn want fɔ patna wit countries, not giving help, but partnership. Dat de sho se, I mean, we are living in a business world. Wetin yu gɛt, misɛf gɛt, wi mit at a point, yu mek prɔfit, I bɛnifit, and these are the things. Nɔ lɛk fɔ kam kɔntinyu fɔ lɛ Africa kɔntri dɛn an de ɔlwez de ɔnda, whilst the European an de ɔlwez de on top. And dat de sho se they're going to control wetin ɛn wetin wi de du ɔ aw wi want fɔ rɔn wi economy. So this is a concern. But for me, it's a good that we pay attention to domestic revenue mobilization, aw wi de fɔ jɛnaret mɔni within wisɛf as a country. It's fine. It's good. But how this therefore affects the masses, it's another concern. I mean, it may be beautiful fɔ yu fɔ si am se zero import tax in gas we pipul de yuz na dis kɔntri, bɔt ɔmɔs pipul, I mean, de yuz gas? When it comes to di wan dɛn we de yuz gas na os, ɔmɔs pasɛnt of Sierra Leoneans are using it? So there's so much thing fɔ discuss in the Finance Act, ɛn wetin di opposition tink bɔt dis. Of course, yu nɛva ɛkspɛkt se di ruling party gɛt fɔ luk at this is a beautiful thing. It's fine. It's a beautiful thing for them. They will feel like dis go ɛp. Wɛl, probably di finance committee sɛf nɛva tink bɔt ɔmɔs pipul dɛn de yuz, I mean, gas na dis kɔntri. We yu fɔ want fɔ se, well, this is beautiful. I mean, yu go arawnd di kɔntri, probably, a nɔ gɛt a particular data on that, but I know that about 8.5 million, and even half of the amount of pipul we de yuz gas na dis kɔntri. So aw pipul dɛn fɔ bɛnifit frɔm dis? Wɛl, probably wi want fɔ put am se we di prays go dɔŋ, pipul dɛn go bay mɔ. That's another thing of gɔvmɛnt go want fɔ difɛnd on that particular side de. So wi ɛkspɛkt fɔ gɛt Honorable Ibrahim Barry online. Let's listen to the position of the opposition party. Hello, Honorable, good morning and welcome to the Epic Morning Show. Hello, good morning. Good morning, Honorable Barry, and welcome to the Epic Morning Show. Yes, good morning, Ivan. Good morning. All right, nice having you this morning. Happy New Month to you. Yes, same to you. Thank you so much. So wi tɔk bɔt di Finance Act of 2026. I mean, wi si measures dɛn taking place fɔ mek wi meet up to the financial budget of 2026, which is above 27 billion. And there are so much in that particular act. What's the pick from the opposition? No, first of all, lɛ a mek correction, Ivan. There is a difference between the Finance Act. So wi dɔn state am, and of course the budget. And the Appropriation Act. Yeah, yeah. Okay. So na di bɔjɛt, di Appropriation Act, na in gi di prɛsidɛnt ɛn di gɔvmɛnt di authority fɔ yuz about 27 billion we bi se dɛn partition am by difrɛn MDAs, we na in na di total. Di Finance Act, in de gi di pawa to di gɔvmɛnt fɔ source revenue, go say fɔ ad taks, lɛk custom, tariff, excise, and other things dɛn. All right? So, within the context of wi discussion tide, we a fil se na di Finance Act, bikɔs di bɔjɛt, dɛn jɔs le am Frayde, ɛn ideally na dis wik, Wɛnsde to di ɔda wik, na in wi de dɔn dibet am na palimɛnt, ɛn dɛn wi go naw to di appropriation committees dɛn. So di Finance Act, in dɛn bin kam wit am Wɛnsde, na in dɛn kam wit am tru a privilege. So dis privilege we dɛn bin kam wit, di gɔvmɛnt officials dɛn frɔm di Ministry of Finance and Revenue, NRA, dɛn ɔl bin de, including the Minister of Finance, dɛn prizɛnt ɔl usay dɛn wan inkris taxes dɛn, and then in front of members of parliament dɛn and the leadership. So wi bin rez sɔm concerns dɛn. Key among them, first of all, dɛn gi justification se dɛn nɔ jɔs wan ad taxes fɔ Sierra Leoneans, but that ECOWAS ɛn wi partners dɛn we de monitor wi finance, wi development trajectory, de si se wi slow on revenue growth, ɛn de demand se wi nid fɔ enhance wi revenue collection so that wi revenue fɔ ebul rise up to 2.8 billion, ɛn fɔ ensure se wi ebul finance wi development. Bɔt di gud tin na dat unanimously in parliament between the SLPP and the APC, wi ɔl bin gri se ɛni taks we dɛn fɔ inkris, fɔ ensure se i tek di pipul into consideration, because at the end of the day, di stet sɛf gɛt a responsibility. We yu go na wi kɔnstityushɔn, pat 2, ɔnda fundamental state policy, dɛn yu go na sɛkshɔn 7, yu gɛt wetin yu kɔl economic objective. Di stet gɛt political objective, i gɛt economic objective. Ɔnda economic objective, di stet kɔmit fɔ ensure se i manej wi natural resources dɛn prudently fɔ maximize economic growth ɛn fɔ enhance the welfare of wi citizens dɛn. So wi, on wi yon say as members of parliament, wi insist se wi de agens ɛni attempt fɔ kɔntinyu fɔ ad taxes, especially on basic things like basic commodities dɛn fɔs we dɛn put, tomato, paste, we bi se these are things dɛn we di homes, na tin dɛn we na enablers of economic growth na di homes dɛn. Imported bottle, imported Maggi cube, Ɔl ɔf dɛn tin dɛn de. Wi actually gɛt ɔda eria dɛn we wi bin wɛlkɔm. Lɛk fɔ ɛgzampul, dɛn put zero taxes dɛn on renewable. So lɛ wi tɔk about those imported Maggi or bottle water and whatever thing you have you. But in that direction, yu want fɔ biliv dat gɔvmɛnt want fɔ luk at aw fɔ kɔt dɔŋ on importation. I mean, let's believe in wetin wi gɛt as a nation. Wɛl, in fact, dat na wan ɔf di justification we di Minister of Finance dɛn se dɛn tek into consideration fɔ enhance the feeds alone, bikɔs naw wi gɛt local production of eggs and rest. So dɛn want fɔ ad taxes on the importation so dat wi go promote local content, which actually wi nɔ de against, though di concern fɔ most ɔf wi na dat wɛda wi gɛt inof fɔ tek kia ɔf wi pipul dɛn. Bikɔs if wi also de put taxes on imported eggs and ɔda tin dɛn we gɛt fɔ ad to value, food value chain, wi fɔ ensure se wi gɛt inof, wi de prodyus inof we fɔ ebul tek kia ɔf wi, or else da wan we de kam, dɛn go inkris di prices ɛn i go afɛkt pipul dɛn bak. Bikɔs di ol tin ya na fɔ put pipul dɛn at the center of the debate, fɔ ensure se ɛnitin we wi de du, i nɔ afɛkt pipul dɛn much to a point that i go afɛkt dɛn basic livelihood, access to food and all. So lɛk a bin de se, dɛn actually rimuv taxes on solar panel, LPG stove, we dat de wi ɔndastand na fɔ promote renewable energy. Bɔt dat de bak, a mɛmba wi lida, Honourable Abdul Kabu, bin insist se nɔto jɔs fɔ rimuv taxes, fɔ put zero taxes on dɛm, bɔt na fɔ ensure se wi monitor. Bikɔs fɔ wi, especially na di opposition, wetin wi insist na dat nɔto lack of taxes de facilitate low revenue growth, but rather na leakages and corruption. Oke. Wi gɛt biznɛs dɛn we politically connected, we sɔm ɔf dɛm na high taxpayers dɛn we dɛn fɔ de pe, bɔt we dɛn kam, bikɔs dɛn politically connected ɛn bikɔs wi nɔ gɛt efficient and effective operations dɛn na wi port and revenue authority, dɛn de gi dɛn pipul dɛn tax avoidance, tax clearance. So wi, wetin wi insist on na dat, nɔto se na bikɔs ɔf wi current tax mek, bikɔs wi gɛt wi GST, wi gɛt wi custom tariff, excise tax, ivin on rɛs. Ɔl dat de bin de. Bɔt wi fil se na bikɔs ɔf corruption and leakages na di sistɛm, and therefore wi nid fɔ enhance proper monitoring fɔ ensure se wi ebul improve revenue growth. All right. So, hold on a bit. Wi dɔn bi joined in the studio by Honourable Mustapha Saliu and Deputy Chair, I mean, Deputy Chairman, Committee on Finance, Parliament. Honourable, good morning and welcome to the Epic Morning Show. Good morning, family, and good morning, people of Sierra Leone. Yu dɔn lisin to Honourable Ibrahim, and these are the concerns of Parliament, nɔto fɔ, I mean, gɛt zero import tax or whatever. It's about aw una gɛt fɔ monitor. I mean, the monitoring part of it, it's so much important. I mean, sɔm ɔf dɛn pipul dɛn de, dɛn nɔ go pe ɛnitin fɔ kam sɛl dɛn product na di kɔntri ɔ dɛn goods na di kɔntri, to put it that way. But how will you ensure that, bikɔs fɔ mi intro, a tɛl dɛn se, of course, if yu nɔ de fɔ pe ɛnitin fɔ kɛr gas na dis kɔntri, it means that di prays gɛt fɔ ridyus. How would you ensure that this being put in place? Wɛl, wi gɛt a role as Parliament, as per Constitution, wi gɛt tri key functions. Wan na fɔ mek lɔ, we enshrayn in di Constitution, Section 105. Wi na di legitimate body fɔ mek lɔ na dis kɔntri. Tu, na fɔ riprizɛnt wi pipul. Tri, na fɔ provide oversight. Interpretation and management of the law, nɔto wi. Fɔ interpret di lɔ, na di Supreme Court. Fɔ carry out the day-to-day activity of tax collection, na NRA. However, wi gɛt a supervisory role over the NRA as committee. A jɔs le di premise fɔ lɛ pipul ɔndastand. So in a good thing na fɔ mek wi ɔndastand wisɛf, if things go wrong, wi ɔl gɛt responsibility. I'm coming. If things go wrong, Parliament sɔpoz fɔ ol NRA or whose institution ever found wanting that this was not our agreement and this. So that's your role as well. So if wi aks fɔ monitor, indirectly, una de monitor those institutions. Wi responsibility na ya as Parliament or as a country, wi dɔn mek am very clear naw. If yu luk to di Finance Act of 2026, ɔnda, go to pej 3, HS codes fɔ cooking gas, fɔ stov, fɔ solar panels, na ziro taks, no taks. So wetin dat min? Nɔbɔdi nɔ go kam tɛl wi se, e, na wataki, na wi de kɛr wataki, ɛn na mek wi dɔn pe, wi dɔn dis. Ɛn wi no, wi as palimɛnt nid fɔ mɔnitɔ dat de fɔ ensure se yɛs, i riflɛkt na di makit, di kɔst ɔf dat riflɛkt na di makit. I bin apin sɔmtɛm in 2020, 2021, wi gi tax exemption to cement, importers of cement and other commodities. Wi si dat di prayz bin ayk. So wi bin gɛt fɔ kɔl dɛn to a mitin, wi halt dɛn. Wɛl, una gɛt rializeshɔn fɔ se at the end of it, tax exemption dɔn bi a huge concern bak in terms of aw wi de rez rɛvɛnyu bak na dis kɔntri. Yes, that is the balance we have to keep. Oke. Yeah, we have to keep that balance. Wetin wi de du as a country, bikɔs wi want fɔ ensure se the issue of renewable energy, the issue of climate change resilience, wi ebul fɔ fit into that. So wi want fɔ ɛnkɔrej pipul fɔ muv frɔm charcoal burning and wood to stove. Yeah, and gas. So that is why yu si gɔvmɛnt gi 0%. Nɔto se gɔvmɛnt nɔ want jɛnaret rɛvɛnyu. Wi de jɛnaret huge rɛvɛnyu if wi se wi de taks dɛn waya, bɔt wi lɛf am dat we de. Yeah. So dat na wan tin fɔ sho se gɔvmɛnt kɔmitmɛnt fɔ lɛ wi ensure se wi gɛt to pipul dɛn a better life, wi de on course. De tɔk bɔt a lot of issues, admit una diskɔs a lot of issues about aw taks rimuv frɔm dis, frɔm ag tax on this, ag tax on imported goods. So a wan lɛ yu stik to di kwɛstyɔn fɔs. Actually, wi kam tɔk bɔt dat. A dɔn tɛl yu se wi stil to dis zero import commodities. Commodity tax. This is important to me because wan, a bin de luk at initially, ɔmɔs pipul dɛn de yuz gas na dis kɔntri. That is one. Ɛn tu, yu gɛt fɔ rializ se dis na fɔ ɛnkɔrej pipul dɛn fɔ yuz mɔ ɔf dat pat, which is fine. But our concern here is, is it at a point una de fɔ mit wit NRA ɔ una gɛt a sit dɔŋ se dis prayz na dis wi de ɛkspɛkt. A min, dɛn pipul we de kɛr dɛn patikyula tin dɛn fɔ sɛl. Is it going to be una gɛt a floor price or probably una gɛt, if yu de lɛ i nɔ pas dis amount, a selling price, lɛ i nɔ pas dis amount? Because this is a country, pipul de tek advantej ɔf sityueshɔn. Akɔdin to di ɔnɔrebul, bikɔs ɔf probably gɛt one or two influence, which of course, it's no secret, i de apin within gɔvmɛnt, i chuz fɔ du wetin i nid. So how will this work? That's my question. Mi nɔ want fɔ tɔk on ɛnitin we nɔ gɛt ɛvidɛns on about political influence ɔ gɔvmɛnt. No, but Ismail, yu nɔ nid fɔ tax exemption. No. I'm coming. Yu nɔ nid, I'm coming. Yu nɔ nid fɔ gɛt ɛvidɛns. These are things that we work across the streets of Freetown. I mean, i de apin. So I know it's a political debate. I know it's a political debate. I'm on radio and I'm on record. I will not justify anything that hasn't got any evidence before me. So I talk on based on the evidence-based discussion. So if yu want fɔ argue dat, dɛn way yu fil lɛk wi de gɛt prɔblɛm in terms of tax exemption? I mean, pipul dɔn de rez concern. We have legitimate tax exemptions. Bikɔs ɔf gɔvmɛnt fel fɔ mɔnitɔ. We have legitimate tax, gɔvmɛnt fel fɔ mɔnitɔ. We have legitimate tax exemptions we de go tru palimɛnt, we na big kɔmpani we de kam fɔ kam invɛst, bikɔs as gɔvmɛnt, nɔto jɔs exemption, na pat ɔf di kɔntribyushɔn dat de. So way gɔvmɛnt nɔ de mek shɔ se, I mean, those pipul kɔmpani dɛn we gɔvmɛnt dɔn exempt dɛn, I mean, fɔ mek shɔ se dɛn diliva wetin gɔvmɛnt pul awe frɔm dɛn taks dɛn de. So it's more or less the same thing we are talking about. That is the issue of compliance and monitoring. So a tink na da pat de wi fɔ diskɔs mɔ. All right, but the issue of tax exemptions, those are legitimate ones. Oke, go ahead. Na dat a de tɔk bɔt. We dɛn gɛt an agrimɛnt wit gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone. I dɔn go tru Ministry of Finance. I dɔn go tru di line ministries. I dɔn go palimɛnt. Wi dɔn enact dɛn lɔ dɛn, dɛn agrimɛnt dɛn de we gi di schedule of various tax exemption categories of tax handles, right? So ɛn dat nɔto endless tax exemptions. I gɛt period. I gɛt period, jɔs fɔ lɛ a biznɛs kik, ɛn as dɛn de gro, dɛn da taks exemption de bigin window dɔŋ. Yeah. So yeah, so the issue of monitoring, a tink wi ɔl gɛt rispɔnsibiliti. The civil society, the fourth estate, we na di media pipul, wi di parliamentarians, wi nid fɔ ensure that the goods, the commodities dɛn ya, na zero tax on them. So if wi de si di prayz, bikɔs wi want lɛ pipul dɛn gɛt solar panels na dɛn om dɛn, we fɔ yu fɔ substitute the national grid. Na di ɔbjɛktiv dan de. Wɛl, pipul dɛn muv from burning coals, from burning woods to a clean cooking method. Oke. Yu se ɔmɔs pipul de yuz gas. Dis we wi bɔn ɛn gro ɔp Fritɔŋ, wi de si fɔs tɛm pipul de pas wit aks, de go ɛn plit wud na kɔmpawnd dɛn. Yɛ. Fɔs tɛm. Bɔt i dɔn fed awt. Yu nɔ si, nɔbɔdi nɔ de pas igen fɔ ol kɔtlas ɔ aks fɔ go ɛn fɛn say fɔ plit wud fɔ pipul. Naw, most pipul, most homes, na Fritɔŋ, i de apin in the west, in the western area naw, dɛn de yuz gas. Yɛ, dɛn de yuz gas. So gradually, na a chenj. Chenj nɔ de apin in wan de, na prosɛs. Na a whole development stage, na a prosɛs. So by the time pipul dɛn dɔn yus to dis, in the next couple of years, yu go si 60, 70% of the homes in this city and the country go bigin yuz gas because it's a new thing for this country. Nɔto lɛk another part of the world we gas dɛn de yuz throughout. So, ɛn wi si se the burning of firewood, i dɔn de lɛs, i dɔn go to charcoal. Yɛ. So frɔm charcoal, most pipul dɛn dɔn graduate to gas. So na so di pyramid de muv, wi de muv ɔn. So putting these measures in place fɔ ridyus, fɔ tek taks ɔf dat kayn kɔmɔditi ya, i de ɛnkɔrej pipul dɛn fɔ bay bikɔs dɛn de gɛt at a cheaper rate. Both 6 kg and 12 kg, no tax on them. So I think dat na di ɔbjɛktiv dan de. Oke. Ɛn wi gɛt fɔ ensure se that the prices of dɛn waya, nɔbɔdi nɔ de escalate am bikɔs misɛf de bay gas, a de bay solar panel fɔ mi kɔmyuniti. So wi gɛt fɔ ensure dat dɛn se i nɔ go ɔp. Ɔrayt. So a jɔyn Honorable Barry. Honorable Barry, I hope you still de arawnd. Hello, Honorable Barry. Yɛs, yɛs. Ɔrayt. So yu dɔn lisin to wetin Honorable se. Bɔt lɛ wi muv anɔda wan, which of course it's very much important. That has to do with the price of cement. Let's talk about that. What's the position of the opposition? Dis na wan eria we di Minister of Finance assure wi se dɛn de impoz wetin dɛn kɔl pricing formula. As una notis, for the past 2 years, the year before last, we wi amend di Finance Act, there was small increments on rice, bɔt i nɔ afɛkt di makit. So dɛn se na bikɔs ɔf di pricing formula we dɛn bin ensure se biznɛs entities dɛn fala, na in mek dat nɔ bin apin. So we dɛn rich na di issue of di cement, dis na eria we wi rez. Wi se Sierra Leoneans dɛn, teachers, police officers, pipul dɛn we de tray, de du dɛn bɛst fɔ lɛ dɛn ebul gɛt a om, ɛn ɛni attempt fɔ ad igen sɔntin na cement, i nɔ prɔpa. I go afɛkt di efforts fɔ lɛ pipul dɛn ebul gɛt affordable homes. Yɛ. So dis na wan say we di Minister of Finance tɛl wi se, even though dɛn de tray fɔ put smɔl taxes ɔn am, bɔt na purely for the business ɛn i nɔ de afɛkt di prays. Therefore, dɛn de ensure se dɛn put a pricing formula we nɔ de afɛkt di prays. So, lɛk wetin yu bin de tɛl nɔmɔ, ɛn una aks, sɔri, Honorable Ibrahim, una aks aw dis nɔ go afɛkt di prays. Lɛ wi gɛt a clear explanation to that. Aw dis nɔ go afɛkt di prays? Lɛk a tɛl yu, dɛn gi wi ɛgzampul to di rɛs. Yu ɔndastand? Di rɛs, di las excise duty, there was small increments ɔn am, we wi bin collectively as a house insist ɔn se no, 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 no. In fact, within the 2 years, di ɔda ia, i fɔ bin dɔn go frɔm 5% increment at the rice to 10%. Bɔt dat de wi bin amɛnd am, dɛn nɔ bin pursue wit am las ia. Last year, there was no amendment. So, ɛn i assure wi se na bikɔs ɔf da pricing formula de we dɛn du, mek wi si se rɛs prays na dɔŋ i de go. In fact, i nɔ de ivin go ɔp wit ɔl we dɛn de pe da taks de. I se so dɛn de ensure se na only at the custom side of am, na de dɛn taks dɛn de impacted, bɔt dɛn de monitor di process fɔ ensure se dɛn gɛt collective engagement with the business community dat di prays nɔ fɔ go ɔp. So, bikɔs ɔf wetin wi dɔn si na di rɛs sayd, ɛn bikɔs ɔf di assurance wit di minista, ɛn gɔvmɛnt gɛt di pawa, palimɛnt gɛt di pawa fɔ kɔntinyu fɔ monitor tru wi oversight responsibility, section 93. Ɛn wi si se, wɛl, sins dɛn dɔn gi wi da kɔmitmɛnt de, wisɛf go yuz wi pozishɔn as a palimɛnt ɛn dɛn, How realistic is, Honourable Ibrahim, as opposition MP, how realistic is that commitment de? It's something, a no se yu nɔ want fɔ tɔk bɔt wetin apin in di rayz ɛn ɔl, bɔt how realistic within the opposition, una si dat, lɛk aw yu tɔk bɔt polis, ticha, jɔnalist, you name it, ɛvribɔdi de rɛnt os. But here is the country we wi de liv, we pipul go tɛl yu se, yu nɔ mɔs a spɛn fɔ bil mi os, ɛn dat de riflɛkt on aw pipul gɛt fɔ pe rɛnt at the end of the day. As a nation presently, wi de strɔgul wit os rɛnt. And sadly enough, I don't know, probably other people get a view, but there is no we ɔ say de we go rɛgyulet se, oke, na so dis fɔ apin, na dis amawnt ɔf amawnt pipul dɛn go pe in terms of os rɛnt ɛn ɔl. But there's nothing like that. Tɔk bɔt low cost house, very expensive in this country. So how will this push development in our country? Exactly, Ivan. That's exactly wetin wi push fɔ. Wi tek into consideration the continuous increase of house rent, the continuous increase of building materials, ɛn wi tɛl dɛn se ɛni atɛmpt fɔ further increase dis, i go bi, i nɔ prɔpa, i nɔ tek wi pipul dɛn into consideration, i go mek tins very difficult. Bɔt dis pat, wi tek dɛn by dɛn word as a ministry, ɛn dɛn dɛn assure wi, tɛl wi se it will not affect the prices. Bikɔs lɛk wi kɔntinyu fɔ tɛl dɛn naya se, nɔto if wi ad taks na di simɛnt say go ɛp wi fɔ lɛ wi rich da wi revenue target de, but rather na because of the leakages and corruption, ɛn na in de kɔz wi failure fɔ rich ya. Ɛn if wi de ad ɔda say dɛn, wi gɛt ɔda say dɛn we wi wɛlkɔm, lɛk di eria of the renewable energy, ivin ilɛktrik sigarɛt, ɔda eria dɛn we wi nɔ gɛt prɔblɛm, eria dɛn we de na fɔ empower wi local content. Yɛ. Bɔt on that particular area de, wi bin kɔndɛm am, bɔt wi are assured. Do di finance bill we dɛn kam wit na di pre-legislative hearing, dɛn bin mek sɔm amɛndmɛnt dɛn. Naw di faynal dɔkyumɛnt we de awt, we na di Finance Bill 2026, laws amended, wi bin si usay dɛn rimuv tomato ɛn ɔda eria dɛn, bɔt di simɛnt i rimen di sem. Dɛn jɔs assure wi of the pricing formula that it will not increase. No increment nɔ go apin na di prays of simɛnt we di faynal kɔnsyuma de bay. So wi ol dɛn by dɛn wɔd, ɛn wi as a parliamentary house gɛt a oversight responsibility together with the Ministry of Trade fɔ ensure se wi put wi pipul dɛn fɔs, ɛn dis na sɔntin we nɔ de pik kɔlɔ we i kam pan sɔfanɛs ɔ dɛn tin dɛn de, i nɔ de pik kɔlɔ, i nɔ de pik pati. Wi fɔ kam togɛda ɛn ensure se wi put wi pipul dɛn at the center fɔ protɛkt wi pipul dɛn, bikɔs ɛni atɛmpt fɔ inkris dan de, i unbearable fɔ wi sitizin ɛn fɔ wi ɔl. Honourable, so how would you ensure, lɛk, akɔdin to wetin una assure parliamentarians of the opposition, that this nɔ go gɛt a direct effect on, in terms of price of cement? Because, as I say, we all know aw os rɛnt biznɛs in the country, pipul we de bil os ɛn ɔl dɛn tin dɛn. So how will this work? Di ishu ɔf os rɛnt, wi nɔ fɔ rili put am on this particular Finance Act in being existent. Why? Os dɛn dɔn de we dɔn bil frɔm 1960, 1970 sɔmtin, 19 dis. Bɔt pipul de tek ay rentage fɔ am. This is about the attitude of Sierra Leoneans as well. So, wɛl, that's what we see. Bikɔs naw, ivin if prays go ɔp, if prays go ɔp, it's the same attitude. Wisɛf, wi gɛt fɔ kɔntribyut to national development. Pipul dɛn we de ɔlso de rɛnt sɛf tide, dɛn inɛrit am. Dɛn inɛrit am. If dɛn kalkyulet am, sɔntɛm di ol os bin kɔst 1,000 leones. If yu kɔnvat, if yu de ikwet dat naw to nowadays, sɔntɛm na dɛn 200, 300 milyɔn. If yu ikwet am naw, 1,000 leones, sɔm man tek in granpa bil os. Bɔt naw dɛn de rɛnt am $5,000, $6,000, $4,000. So it's about wisɛf, wi yon attitude fɔs. So, bɔt lɛ wi muv frɔm dat. The tax, the excise duty or the tax on this cement store, wi purely, lɛ wi mek am vɛri klia, na purely imported cement materials ɔ equipment we de kam. Sɔm factories de kam wit dɛn mixed or whatever chemicals fɔ kam du baggage na ya. Oke. Na dɛn pipul dɛn de wi de target. on this particular tax. So di taks nɔto a generic tax on cement. Yu gɛt imported cement. Na dɛn specifically wi de pe atɛnshɔn to. Bɔt di wan tin, lɛk Honourable Barry se, wi as gɔvmɛnt, wi de ensure se di pricing formula i very important. I apin lɛk yu se, di 2025, lɛ a mek am very clear, 2025 Finance Act, wi nɔ ad no taks. Wetin da act de rili bin spik to na compliance enforcement fɔ di NRA fɔ bi ebul fɔ generate more tax, fɔ put some measures, penalties in place. Bikɔs, lɛk, for example, in the 2024 Finance Act, wi tɔk se, I mean, large taxpayers fɔ file in dɛn tax not later than so, so, so date in the new year, in this, after so, so months, bla, bla, bla. Yu ɔndastand? Bɔt wi nɔ put ɛni clause we de tɔk bɔt penalty. Wi nɔ tɔk ɛni clause fɔ NRA we de tɔk bɔt the penalties and compliance issues. So di 2025 Finance Act wi bring am naw fɔ put di enforcement laws in de. Wi nɔ rili ad taks in di 2024 Finance Act. Wi nɔ rili ad ɛnitin. So na da kayn pawa dɛn wi gi NRA. If dis pɔsin nɔ file, na in fayn dis, ɔ yu klos di biznɛs, ɔ yu tek am to dis. So da kayn tin, na dat wi du. Ɛn wi si di 5% we wi put on rice in 2024, wi bin se wi de ring fence am. Ɛn ring fence in financial term means wi de put am na baskɛt. Na tin we dɛn nɔ de yuz fɔ jɔs ɛni kayn tin. Dɛn de yuz am purely towards the feed salon. Ɛn wi dɔn si di rizɔlt tide. Wi dɔn si di rizɔlt. Di tɛm we dɛn wi bin de ad da taks, rɛs bin stil de 1,000, sɔm pat ɔf di kɔntri 1,100. We wi ad am, dɛn se, "O, rɛs de kam go ɔp, so rɛs de kam go 2 million, rɛs de kam go 1.5." Bɔt we dis gɔvmɛnt sidɔm, di Ministry of Finance, di NRA, di Ministry of Trade, dɛn sidɔm wit di biznɛs pipul, dɛn wok awt a price formula. Tide na Freetown ya, no pat ɔf Freetown nɔ de we sɔpoz fɔ sɛl rɛs 700,000 ɔ 700 new leones. No pat ɔf di Freetown. I de renj frɔm 650, 670, 687, depending on the area. So in the far end of the country, rɛs dɛn de 7 sɔmtin, sɔm 7,450, sɔm depending on the transport or the proximity. So I think in that direction, wi dɔn sev pipul dɛn a lot. Pipul dɛn dɔn bin sev a lot. So I think that same formula, that same institution, that same mechanism, that same tin we wi du fɔ di rɛs, nɔto ɛnitin sikrit, wi de implimɛnt am fɔ di simɛnt as well. Bikɔs mind you, wi gɛt fɔ generate internal revenue generation, wi gɛt fɔ boost dat de. Bikɔs wi nɔ go lɛf so fɔɛva fɔ de dipɛn on the. Is it possible fɔ mek wi hit di 2.85 billion? It is possible because let me now tell you, wi gɛt di various financial documents we de kam na Palimɛnt. Oke. Wi gɛt di Statement of the Economy and Financial Policies we wi gɛt am de. Wi gɛt wetin wi kɔl di appropriation. Wi gɛt wetin wi kɔl di Finance Act. Yɛ, di Finance Act, na in de gi NRA powers fɔ kɔlɛkt di taks. Di appropriation, na in de allocate di mɔni dɛn to the various ministries, MDAs, fɔ lɛ dɛn bi ebul fɔ yuz. Di budget estimates, na de yu gɛt di breakdown of everything. So these are technical documents that not only pɔsin we lan buk, pɔsin we gɛt digri go ebul fɔ intaprit dɛn. It's a whole professional thing on its own. So wi nid fɔ ɔndastand it. Naw wi tɔk bɔt di Finance Act, we de gi di powers to NRA fɔ ebul fɔ kɔlɛkt wi taxes. Yu se if wi de mit da tagɛt de. Yɛs, bikɔs dis na projections dɛn wi dɔn mek. And if everything being equal, we all put we hands together and we ensure se NRA kɔlɛkt di taks we dɛn fɔ kɔlɛkt, and we all be in compliance, yɛs, wi de rich da tagɛt bikɔs na dat de wi dɔn sidɔm, wi dɔn plan. Na dat dɛn kɛr go Palimɛnt, na dat dɛn ɛksplen to wi, na dat wi bak luk into, wi ɔl dibet am, wi ɔl diskɔs di ishu na kɔmiti rum 1 bifo dɛn kam na di plenary, dɛn wi faynali gri ɛn pas dis. So wi gɛt budgetary support frɔm wi moral guarantors, yɛ, di donors. Bɔt di budgetary support, i ɔlso gɛt conditions. Wan, internal revenue generation. So di pipul dɛn nɔ go de kam gi yu mɔni, dɛn yu gɛt mɔni na yu backyard, yu gɛt sɔm, for example, a de kam sɔpɔt yu wit mɔni, bɔt yu gɛt prɔpati dɛn na yu os we fɔ sɛl, ɔ we yu gɛt biznɛs na yu ples we do oke, yu lɔk. So does this mean, bikɔs misɛf, in gonna talk about one, IMF make such a recommendation that for us, we therefore look at revenue generation, I mean, increases dɛn. So does this mean that at some point, Salone pipul gɛt fɔ strɔgul a bit fɔ mit ɔp to, I mean, this 2.85 billion? Nɔto IMF, dɛn gɛt wetin wi kɔl conditionalities, bɔt nɔto only IMF. Di European Union gɛt wetin wi kɔl performance indicators. Dɛn nɔ gɛt conditionalities. One of the performance indicators, yu gɛt fɔ manej yu resources very well. Nɔ, bɔt at some point, dɛn de advays gɔvmɛnt sɛf as wɛl. Yɛ, nɔ, nɔ, lɛ mi jɔs kam. Nɔ, jɔs gri, dɛn de advays gɔvmɛnt. Bifo dɛn gri, a de tɛl yu nɔmɔ. Di conditionality, nɔto dat. Oke. Yu si, EU de sɔpɔt dis kɔntri so much. Most of the giant infrastructural project we dɛn de du in terms of roads, in terms of bridge, na EU de sɔpɔt wi. Gɔvmɛnt de kam in a bit. Bɔt dɛn gɛt what we call performance indicators. One of the performance indicator, key indicator, na internal revenue generation. Wi gɛt fɔ bi ebul fɔ generate wi yon income. Yɛ. Wi gɛt fɔ manej am prudently. Wi gɛt fɔ, una fiscal discipline. Wi gɛt fɔ enhance very transparent procurement practices in line with the NPPA and the Ɛn gɔvmɛnt se dɛn fɔ cut down on the expenses as well. Yeah, well, that's the fiscal discipline. That's the fiscal discipline aspect of am. So, and a biliv se wit dis wan we wi dɔn put, dis measure we wi dɔn put in place, those are all measures. So naw dat a de aks yu, at the expense of Sierra Leoneans? I mean, in as much as there is a change, dat de sho se Sierra Leone pipul gɛt fɔ at some point, wɛl, yu gɛt fɔ strɔgul fɔ bɛnifit, bɔt pipul dɛn fɔ strɔgul a bit. That's what I'm asking. Strɔgul fɔ bɛnifit fɔ wetin? Honourable, a de tɔk bɔt dis domestic revenue generation. Revenue generation, yɛ. So a de tɔk bɔt wɛda Salon pipul gɛt fɔ strɔgul a bit. The increment in terms of cement, of course, tobacco ɛn tobacco is sɔmtin we wi nɔ go want fɔ tɔk bɔt bikɔs, bɔt we yu tɔk bɔt cement, wi dɔn establish a lot of facts around da say, usay i de fɔ lid to, i min Salon pipul gɛt fɔ strɔgul smɔl. Nɔ, a tink a dɔn mek am, mi responsibility na fɔ mek am very clear, lɛ pipul ɔndastand se cement nɔ de mek Salon pipul de strɔgul. Oke. Wi, as a gɔvmɛnt, na dat mek dɛn vot wi in. Wi gɛt responsibility na fɔ ensure se dat nɔ apin. So if yu wan kam se, lɛ mi ansa se, yɛs, pipul dɛn gɛt fɔ strɔgul wit dat. No, that's not the point. A de tɛl yu se, I'm not forcing you, I'm just asking. Nɔ, nɔ, yu nɔ de fos mi. Thank you. Yu jɔs de put di kwɛstyɔn. That's the work of a journalist, fɔ trik di kwɛstyɔn. If you are not smart now, dɛn yu de tɔk to yu yon. Bɔt a, yɛ, being somebody we de na dis platform for so many years, a de no aw a de ansa mi kwɛstyɔn. Oke. Wi responsibility as a government na fɔ ebul fɔ absorb shock. Gɔvmɛnt na absorber. We issues de apin of any nature in terms of emergency, in terms of this, yu gɛt fɔ bi ebul fɔ quell da situation dɔŋ. Na dat kayn, na di responsibility dat de. Oke. Ɛn a dɔn ɛksplen over and over that this issue of cement, wi nɔ gɛt fɔ si ɛni price increase. Wi nɔ gɛt fɔ si am bikɔs wi de handle am jɔs lɛk wi handle di rice issue. Tide, ɔlman de ebul afɔd di rɛs. Yɛs, ɛn i available. So na wan tin we dis gɔvmɛnt dɔn du, the availability of dɛn essential commodities. A nɔ de tɔk bɔt luxury goods. Luxury goods na luxury. Lɛk yu tɔk bɔt tobacco, dis, dat. Na yu de, dat nɔto staple tin, nɔto staple food, na choice. Yeah. So, but for the issue of the rice, the cement, a tink na tin dɛn we wi de pe priority to. Wi also tɔk bɔt, yu nɔ rich de, bɔt a jɔs want fɔ draw your attention about the tax we wi ad on the imported eggs, imported bottled water. Yeah, of course, wi diskɔs am dɔŋ de. Yeah, so dis na visionary gɔvmɛnt. Wetin wi dɔn du? Wi dɔn gɛt a grant of over millions of dollars fɔ ISDB, Islamic Development Bank, for livestock and poultry management. So di stɔdi de stil sho se there is a gap in poultry farming in this country. Wi nɔ de gɛt enough eggs. So di imported eggs de kam. So wi gɛt pipul dɛn we de invest in dat. So dat mek gɔvmɛnt tru di Islamic Development Bank dɔn kam wit dis grants fɔ wi. So wi kin si in the next couple of months or years aw wi de boost dat de. So wi de du am fɔ ebul fɔ empower the local farmers in poultry and livestock management so dat wi ebul fɔ beef dat de ɔp. So yu go kam si jɔs naw, wi dɔn gɛt huge mɔni fɔ dat de. Ɔmɔs na di mɔni una gɛt, sa? A se i rɔn into millions of dollars. Any specific amount? A jɔs de tɛl yu se i rɔn into millions of dollars. Oke. Ɛn di agreement a go mek available to you if yu want am. Definitely. So that the people of Sierra Leone we de into farming, into livestock farming, into poultry farming, dɛn de kam bi ebul fɔ expand their business. And expanding their business, lɛk wi gɛt wan we dɛn de rɔn am Makeni we de ɔnda Unimark. Na Unimark gɛt da poultry. Dɛn de prodyus sɔmtin lɛk 1,000 to 2,000 eggs daily. So di rizin, bikɔs mi ɛn Honourable Ibrahim tɔk bɔt dat de, ɛn di rizin why wi nɔ tɔk bɔt dat de, bikɔs a fil lɛk i de fɔ impruv on your local content. Dat, of course, a gri. Wi gɛt a lot of wata kɔmpani dɛn within the country we, I mean, dɛnsɛf de go tru dɛn chalenj. So if, I mean, there's a tax on that particular imported product, dɛn it's fine for us as a nation. Bɔt we yu tɔk bɔt eg, dis na ɔda sɔmtin we very much important. I mean, wi dɔn gɛt dis battle on back and forth in terms of branding. Like how people will know the difference between the imported egg and that of the local egg. Is it something una de tek into consideration this time around? I very easy fɔ identify. Mi, a ebul identify am. The imported eggs. All right, bɔt yu nɔ go represent millions of Sierra Leoneans. Nɔ, wɛl, lɛ mi identify am already, so dɛn go ɔndastand dat. The imported eggs, yu de si am, sɔntɛm i kin gɛt stamp. I kin gɛt a colored writing, sɔntɛm rɛd, sɔntɛm blak, sɔntɛm grin. I kin gɛt di stamp dɛn. Dɛn i kin bi klin, the imported eggs. But the poultry farm eggs, the real poultry farm eggs in this country, yu kin si i kin gɛt smɔl fɔ fɛda pan am. Yu de si, i nɔ tu shiny lɛk the imported, ɛn i de preserve longer. If yu gɛt the original farm product egg naw frɔm. So dis already, so na jɔs di end scene of wetin de fɔ apin. Bɔt yu go na makit, yu si tu eg dɛn tinap bifo yu. Aw fastly yu go rializ se this is the local egg and this is the import? So dis sɔntin wi dɔn de tɔk bɔt. Mi de rializ dat, mi de ebul fɔ tɔk. So yu na jɔs an individual, yeah, so Honourable. I'm an individual representing the people of this country. So nɔ, bɔt yu nɔ gɛt di yay fɔ si fɔ ɔl Salon pipul. Nɔ, wɛl, lɛ mi mek naw, a de mek lɛ Salon pipul dɛn no di difrɛns. Lɛ mi mek na ɛdyukeshɔn wi de pan naw. All right, so the purpose of this na fɔ lɛ wi ɛdyuket pipul dɛn. So yu dɔn tɛl mi se million. So at the end of the day, the ministry responsible, we na the Ministry of Trade, gɛt fɔ du an outreach on that. Okay, thank you. Fɔ ebul distinguish the imported and the poultry farm eggs from within the country. All right, quickly, ɛn dɛn ɔl gɛt brand. All right, so quickly, Honourable Ibrahim, bifo wi opin di fon layn, tɛm dɔn rili de kech wi. Yu fil lɛk gɔvmɛnt wi go ebul rich ɔp to that target of 2.85 billion frɔm ɔl wetin de apin so? Wɛl, Ivan, to be honest, lɛk wetin wi opposition leader, Honourable Abdul Kargbo, bin insist on, when we actually close the leakages, when we actually monitor corruption within the revenue sector, when we ensure se wi nɔ gi pipul dɛn tax avoidance because of political connection, wi go ebul rich wi revenue target. Ɛn i go ebul ɛp wi fɔ faynans wi economic development. And then most importantly, when we control expenditure, ɛni siriɔs kɔntri, yu nɔ fɔ spɛn pas wetin yu de gɛt. Nɔto ɛvri unnecessary travels wi go de participate on. Wi gɛt embassies, wi gɛt embassies na ɔlmos ɔl wi partner countries dɛn. Lɛk America so tide, wi gɛt tu embassies dɛn de. Wi gɛt embassy na Washington, wi gɛt embassy na New York, na di UN ɔfis. Nɔto ɛvritin wi fɔ de si prɛsidɛnt de tek prayvet jɛt wit in tim fɔ go chair a program. Wi nid fɔ kɔntrol wi expenditure. I jɔs tan lɛk yu we pɔsin we de na yu om. If yu se wetin yu de gɛt, yu income per monthly, yu de spɛn mɔ dan dat, dɛn yu de gɛt siriɔs financial gaps dɛn. I go afɛkt yu. So wi biliv se wi fɔ monitor wi revenue activities dɛn as a country. Wi fɔ manej di issue of leak. This was a manifesto promise from this government dat dɛn kam fɔ ɛp wi fɔ blɔk ɔl di leakages, fɔ ensure fiscal discipline. Ɛn dɛn wi fɔ ensure se di state, according to section 2 of wi constitution, i gɛt political, i gɛt economic objectives to citizens dɛn. We yu go ɔnda economic objective, i kɔmit fɔ put the people at the center, the welfare of the people at the center. So lɛk wetin mi brɔda de tɔk so, if it is genuine that wi de increase tax on imported egg, on imported cement, fɔ ensure se wi boost the local content. If it is genuine, and then if wi du a market analysis ɛn si se di local production ebul tek kia of the market needs, then so be it, not a problem. Na fɔ boost local production. But then again, wi gɛt fɔ rializ se up to now, we i kam to yu du a market analysis, like for example, rɛs. Wetin wi de prodyus, wi dɔn bigin prodyus due to the Feed Salone and all, it's not enough. Wi stil dependent on imported rice. So even though wi de put taxes on some of dɛn, why wi nid fɔ bi considerate and put the people at the center of it all. And as members of parliament, na dat na wi responsibility, bikɔs wi de palimɛnt primarily fɔ represent wi pipul dɛn, na wi pipul dɛn sɛn wi de, and the sovereign power of the state, it still lies with the people. So most of dɛn negotiation dɛn we wi de du, mi biliv se, back to your question, if wi blɔk di leakages, if wi kɔntrol expenditure, wi enhance fiscal management of wi finances, ɛn dɛn wi fɛt di issue of corruption at the revenue and the finance side, a biliv se wi go rich to economic growth whilst wi de maximize di welfare of pipul dɛn na di kɔntri. All right, thank you so very much, Honorable Saliu, and that of Honorable Bai. Kɔntinyu fɔ de wit wi. Wi go opin di phone line very soon. Wi gɛt fɔs kɔl online already. Log online. Hello, good morning. Hello. Good morning. Yes, Boy from Goderich. Boy from Goderich, go ahead. A wan lɛ di pɔblik ɔndastand se di donor support we wi de gɛt frɔm ɔda kɔntri, na pipul dɛn we bin dɔn pe taks na dɛn kɔntri dɛn de. Na in dɛn de kam smɔl de ɛp wi. So if wisɛf lan fɔ pe taks, da wan de na di men we we ɛni gɔvmɛnt fit operate. If wisɛf lan fɔ pe taks, dɛn wi ebul ɛp wisɛf. You have to start with yourself. So da donor, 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 nɔto ɔda say, na dɛn taks na dɛn de kɔt pe. So a wan lɛ pipul dɛn ɔndastand dat. So wi dɔn gɛt a bad culture of not paying tax because of corruption. But now the system is being sanitized. So lɛ wi lan fɔ aksɛpt dat, ɛksɛpt wi kɔntribyut taks, wi nɔ go ebul muv fɔwɔd. All right. Dɛn a kin si frɔm many discussion, dis issue of di plen de pip, di plen flay de pip. Di ol economy of Sierra Leone nɔ rɛst pan President Bio in plen. That is very absurd. The whole economy of Sierra Leone nɔ rɛst pan President Bio in plen. All right. People have flown and people will still fly and will still fly. Thank you. Thank you so very much. 079 994 993, the number fɔ bi pat ɔf di Epic Morning Show. And when you call, stay within 1 minute and go straight to the point. Log online again. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning, Mr. Panelist. Good morning. Father Lambert from Gulfstream. Go ahead, Father Lambert. Go ahead. Lɛ wi kam to di increment of dis simɛnt, se house rentage de, house rentage de. Mi brɔda, di bɛst landlord we bi se i fayn fɔ rɛnt to, na bin Krio. Bɔt wi di kɔntri dɛn naw, na wi bigin de rɛnt ples bay dɔla to dɔla. Ɛn dis increment of the materials dɛn, we yu go aks fɔ wan bag simɛnt, dɛn nɔ fred fɔ tɛl yu bɔt 180 leones. Yu dɔn go bay wan bag simɛnt. Sɛf da pɔsin dɔn go bil in os, i dɔn es am. Yu nɔ kud imajin se i go fɔ es prays. Bɔt if gɔvmɛnt dɔn put di prays dɔŋ fɔ wi di layman dɛn, se lɛ wi bay wan ɔ tu bag simɛnt. Reginald, lɛ wi wach o, dɛn de pe yu 800 leones minimum wage. Dɛn yu de go bay 150 ɔ 180 leones fɔ wan bag. Aw yu go ebul bil? So lɛ wi kam in terms of dis waste management. Mi brɔda, if wi de pe taks lɛk wetin Murray se so, kud yu imajin di kɔntri wi de ebul gɛt developmental? All right. Bɔt ɔlwez wi lida dɛn biliv fɔ go rɛnt awt, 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 awt. I nɔ go pɔsibul. If di ruling party de, yu opposition, lɛ wi ɔl on board ɛn mek developmental. Dis taks we wi nɔ de pe, na in de ambɔg wi na dis kɔntri. Thank you very much. Thank you so very much. 079 994 993, na di nɔmba fɔ bi pat ɔf di Epic Morning Show. And when you call, please stay within 1 minute and make your points. Lɛ wi go ahead and pick another call. Hello, good morning. Hello, good morning. Yes, sir. Good morning, sir. Good morning. Nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Pa Musa de kɔl na Glasbak. All right, Pa Musa, go ahead. Wetin a de tray se fɔ se ya, ɛn di tɛm we di gɔvmɛnt kam newly, di revenue we dɛn de kɔlɛkt insay di wik, dɛn bin de sho wi fɔ se una si o, na dis wi dɔn kɔlɛkt insay dis wik ya, bɔt da tin dɔn kɔt ɔf. A nɔ no wetin apin, Mr. Honourable. Lɛ wi lɛf de. Ɛn, Honourable, a nɔ no if na gɔvmɛnt de tray fɔ difɛnd ɔ i de tɔk fɔ di pipul ɔf dis kɔntri ya, bikɔs a si i kam wit stress insay, about 640 or 50,000. Dat nɔto pas fɔ mi. Du security wok, dɛn go pe yu 1 million leones, we na da ol not mɔni de. Dɛn i pul 640 or 650,000 leones. Wetin de lɛf wit yu? Dɛn yu gɛt fɔ nak anɔda mɔnt, yu gɛt pikin, yu gɛt uman, yu gɛt fɔ pe rɛnt os. Yu si, ɛ? So fɔ mi, dat de nɔto pas da wan de. Fɔ mi o, dɛn wi si dɛn put fuel dɔŋ. Dɛn tek de, yu jɔyn insay kɛkɛ ɔ okada ɔ poda poda, na di sem prays. Yu si? So fɔ dis wan to Gɔd, no vɛks fɔ dis wan, bɔt aw wi de push dis kɔntri bifo. Thank you. Afta kɔla de bin se APC ɛn SLPP, lɛ wi de lɛf fɔ tek blem. Thank you. Yu Honourable, we yu go tɔk wetin na di grɔn, wetin de go ɔn. Lɛ wi no aw, tɔk di trut. Thank you so very much, Pa Musa. Wi tɔk trut to wisɛf to Gɔd, ɛn tray di kɔntri de go bifo. All right, thank you so very much, Pa Musa. 079 994 993, the number fɔ bi pat ɔf di Epic Morning Show. And when you call, please stay within 1 minute and make your point. Wi gɛt anɔda kɔla again online. Hello, good morning. Gud mɔnin. Gud mɔnin. Nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Mr. Ivan, aw di mɔnin, sa? Aw di wikɛnd? Fayn, sa. Na Pa Kɔnse de kɔl frɔm. Oke, Pa Kɔnse, go ahead. A de tɛl una tɛnki, tɛnki we una de ɛdyuket wi. Yu si, wi nɔ de gri pe taks. Ɛn dɛn pipul dɛn awtsayd, na frɔm dɛn taks mɔni. Dɛn nɔ gɛt gold, dɛn nɔ gɛt dayamɔn. Na de dɛn de put. If dɛn se dɛn kɔt ɔf dan de, faynali, dɛn nɔ de gi wi natin. Aw wi gɛt fɔ sɔsten? If dɛn se dɛn nɔ gi wi natin egen, dɛn dɔn taya, dɛn dɔn ɛgzɔst. Dɛnsɛf gɛt dɛn yon prɔblɛm. Lɛ wi put dis kɔntri fɔs. Lɛ wi put Salon fɔs. Lɛ wi fɔgɛt bɔt pati. Lɛ wi put Salon fɔs so dat di kɔntri go gro. Fɔs, aw i bin de. Thank you very much. Okay, thank you so very much. I think we get, okay. 079 994 993, na di nɔmba fɔ bi pat ɔf di Epic Morning Show. Lɛ wi go ɔnlayn egen ɛn pik anɔda kɔl. Hello, good morning. Yeah, good morning. Gud mɔnin. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yeah, concerned citizen. A de kɔl frɔm Goderich. All right, from Goderich. Go ahead. Yu si, in kɔntri, mi brɔda, politicians ɛn di disɛpshɔn dɛn plɛnti. Da fala we de tɔk se di kɔntri ikɔnɔmi nɔ rɛst ɔn President Bio in traveling. Yɛs, at some point, he's right, bɔt na pat ɔf. If onli dɛn traveling dɛn has to be curtailed a bit. Ɛn dis taks we wi de tɔk, most of the people dɛn we nɔ de pe taks are the ones that are politically connected. And that is where the problem is. Look at content policy, we dɛn bin se, they are not working towards it at all. And so, this is why, look at the population we wi gɛt, 8 million. If only wi manej wi risɔs dɛn di we i fɔ go, a nɔ tink se wi de go into all of this. Bɔt ɔltin dɛn politicize. How can we push forward? All right. Thank you. It's really a pity, my brother. Thank you very much. Thank you so very much for your contribution to the program. 079 994 993, na di nɔmba fɔ bi pat ɔf di Epic Morning Show. We'll take another call, and after this call, we'll take three more calls and try to wrap the first segment of the Epic Morning Show. Hello, good morning. Yeah, good morning. Good morning. Yeah, I'm concerned citizen. All right, concerned, go ahead, concerned citizen. Yeah, thank you. Di prɔblɛm na dis kɔntri, if wi nɔ put wi mindset togɛda, this country can never grow unless we put wi mindset togɛda. Yu si, di kɔntri de, pipul dɛn nɔ wan pe taks. Ɛn taks na in de divɛlɔp kɔntri. If yu nɔ pe taks, di kɔntri nɔ de divɛlɔp. If yu si dɛn kɔntri dɛn ɔl we wi de admaya so, dɛn Amɛrika, dɛn Yurop, dis, dat, we wi de admaya dat. Na taks mek dɛn de divɛlɔp. Ɛn wi ɔl we de go dɛn kɔntri dɛn de, yu nɔ go go dɛn kɔntri dɛn de we yu nɔ go pe taks. Yu gɛt fɔ pe taks. Dat mek sɔm man we go, i de wok fo, fayv say, bɔt i nɔ go pe taks. Yu si, i gɛt fɔ pe bil. Na dɛn bil dɛn de de divɛlɔp di kɔntri. Bɔt wi na ya, nɔbɔdi nɔ wan pe taks. We yu tɛl am fɔ pe taks, na kɔs i de kɔs yu. Yu si? So aw kɔntri go divɛlɔp? Nɔ wi fɔgɛt bɔt gɔvmɛnt, dis, dat. Na wi mindset wi fɔ put togɛda as Sierra Leonean. If wi si wi put wi mindset togɛda, wi kɔntri go impruv ɛn go divɛlɔp. All right, thank you. Thank you so very much. 079 994 993 and 99493, the number for be part of the Epic Morning Show. Let's see if we can squeeze two more call and try to wrap the first segment of the Epic Morning Show. Lɛ wi go ɔnlayn. Hello, quickly. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yeah, good morning, Ivan. Good morning, boss. Yeah, dis na Ajazi, di keke rayda. All right, Ajazi, go ahead. Yeah, pipul dɛn de tɔk se wi nɔ de pe taks, na dat mek di kɔntri nɔ de divɛlɔp. Mi, a disagri, especially wi yon sɛktɔ, wi we de rɔn transpɔt, di transpɔt sɛktɔ. Di taks dɛn wi de pe plɛnti, bɔt wi nɔ de si no improvement na wi yon say. Rayt naw, keke, di riplesmɛnt, fɔ go riples laysins, na ova 3,000 sɔm ɔndrɛd. Ɛni lita ɔf fyuɛl we wi bay, dɛn de pul di rod mentenans fɔnd. Bɔt wi nɔ de si natin. Circular Road frɔm we di ia stat fɔ di pas 2 ia, wi dɔn go, wi dɔn tɔk, se wi dɔn tɔk. Usay da mɔni dɛn de go? Dɛn pipul dɛn de sidɔm, dɛn de tɔk se wi nɔ de pe taks. Ɛni pas we a go fɔ go bay na Shalimar, dɛn de kɔt GST pan am. Usay dɛn mɔni dɛn de go? Dɛn mɔni dɛn, usay dɛn de go? Di rod mentenans fɔnd mɔni, usay i de go? Di laysins mɔni, usay i de go? Di kɛkɛ dɔn ɛkspɛnsiv. I dɔn ɛkspɛnsiv to di we yu de bay kɛkɛ pan di 80,000 we na 80 milyɔn, na 50 yu chenj na yu gɛt de. Ɔrayt. Usay ɔl di mɔni dɛn de go naw? We una de tɔk se wi nɔ de pe taks. Thank you. All right. Yusɛf go sidɔm ɔnda so, i bad, i bad se una mɔs pe taks. No improvement nɔ de de. Wi de go bay top up, mita top up. Wi de go pe 100 lion dɛn gi 5 yunit ɔ 10 yunit. Usay dɛn balans mɔni de de? Thank you so, thank you so very much, Jazzy. Thank you. We'll take one last call. 079 994 993, and last lucky caller, and then we turn the attention to we guest dɛn and try to wrap the first segment of the Epic Morning Show. Hello, good morning. Yeah, good morning. Your name and usay yu de kɔl frɔm, please? Abdullah Sise, a de kɔl en route to work. Okay, go ahead. Yeah. I just want to support the last caller. The fact here is, I think se Sierra Leoneans de pe a lot of tax. There's nothing nɔ de we de se wi nɔ de pe taks. The issue is na wetin di wan we de manej di taks, wetin dɛn de du? Na in na wi issue. Okay. And I think se honorable we sidɔm, na dɛn issues dɛn de una fɔ de aks, na una fɔ de debate on. Not about pipul nɔ de pe taks. Wi ɔl de pe taks. Wi we de wok na ɔfis dɛn, dɛn de kɔt wi taks up front. Yeah. Yu go bay na shɔp, there is GST. Yu bay fyuɛl, there is a tax. Yu pe fɔ EDSA, there is a tax. So wetin egen dɛn se wi nɔ de pe taks? Pipul dɛn lɔs di bigger picture. Na aw dɛn de manej di taks na di prɔblɛm. So wi nɔ go se wi nɔ de blem gɔvmɛnt, bikɔs na gɔvmɛnt, di lidaship, na in de manej di entire economy. We i go rɔng, na dɛn wi de blem. We i go rayt, na dɛn wi de prez. So we tins dɛn de go rɔng, dɛn fɔ rɛdi fɔ aksɛpt am, ol dat tɛn de, and find a way forward fɔ fiks ɔp sɔm ɔf di issues dɛn. Na mi yon kɔntribyushɔn dat. Thank you so very much. Wi nɔ go tek ɛni mɔ kɔl egen. Honorable Mustapha, yu lisin to wi kɔla dɛn. Quick response to them before we turn to Ibrahim Bango. Yes, thank you. Barry, sorry. Thank you very much. Thanks to all the callers we dɔn lisin attentively and contribute to this program. Dat sho se dɛn gɛt kɔnsan fɔ dis kɔntri. Di onli tin we a want se, as a government, wi nid fɔ enforce tax compliance bikɔs, lɛk, wi dɔn gɛt 100% kɔla we wi gɛt up to almost 9 to 10 callers. Yeah. Sɛvin de in support of tax, the payment of tax. And I think wi nid fɔ gɛt da kɔlchɔ. Yeah, from the small taxpayers, middle level taxpayers, large taxpayers, wi ɔl nid fɔ enforce dat fɔ lɛ wi pe di taks. Bikɔs lɛk yu se, di kɔntri dɛn we wi de go admaya so, yu gɛt bɔku taks fɔ pe. Sɔm man de wok $6,000 a month. Da $6,000, wetin de lɛf na in an, na $1,000 de lɛf. Sɔm man na 1.5 de lɛf na in an. Afta i dɔn pe ɔl bil, insurance, ka, kebul, dis, dat, wata, i dɔn pe ɔl dat. So I think the concern of the opposition is how fɔ kɔt dɔŋ on leakage dɛn na di institution dɛn de. And which of course a major concern. Di kɔnsan about leakages, I think, na kɔnsan we dɔn kam ɔp we wi gɛt fɔ luk into dɔŋ de. Ɛn lɛk a se, wi gɛt fɔ, as palimɛnt, wi gɛt fɔ invɛst mɔ into oversight. Wi gɛt fɔ put wi tɛm into oversight. Lɛ wi ensure se di MDAs dɛn de on the toes and deliver for the people of this country. Okay. Bikɔs na only by dat wi go ebul fɔ achiv rizɔlt. Yu tɔk bɔt, las wik a bin de na Liberty TV, wi tɔk bɔt di MCC and the issue of government effectiveness. Ɔl dis we wi de diskɔs, de fid into dɔŋ de. Lɛk di issue of corruption we Honourable Barry tɔk bɔt, consistently, wi dɔn gɛt passing mark consistently from 2018 to date. Passing dropping mark. No. Bikɔs, yeah, but we are still in our 70s. Bɔt na kam dɔŋ. Dat na excellent in di 70s, na 8 ɛn di Yeah, bɔt na stat wit 83, naw na 74. So wi dɔn mek progress. So it's a continuous drop down. Wi dɔn mek progress in dat. Na a continuous drop down. No, it's not a drop down. Wi dɔn gɛt 79. Wi dɔn gɛt, na a progress wi de mek. Wi dɔn go to a government effectiveness. Well, I wonder how you define progress from 83 to 74, and you still say na a progress. Yeah. I wonder wetin na your definition of progress. Yɛs, wi nɔ fel. There are issues. But it's a drop down. Una de ridyus, una de kam dɔŋ. Fight against corruption de kam dɔŋ. Those issues na dɛn wi gɛt fɔ adrɛs. Thank you. But there are issues. Yeah. Okay. Those issues are what we're going to address. All right. Yu tɔk bɔt government effectiveness. Wi mit government effectiveness 2014-15. Wi mit am at 10%, 15%, the highest. Wi dɔn kam rez am te 42%. Te wi de. So those are the kind of things wi gɛt fɔ luk at. All right, thank you. Wi de go to the drawing board as a government fɔ luk at the issues, look at the gaps, look at what needs to be done, what have we done right, what have we not done right, what can we do more to be able to translate our policies into action so that this action will benefit the ordinary Sierra Leonean. A tink dat na our responsibility as a government. Thank you. As a way of rounding up, a tink se wi, di opposition parties, di ruling party, and the fourth estate, ɛvribɔdi, ɛvri Sierra Leonean gɛt fɔ put di shoda on the wheel fɔ ensure se wi ebul fɔ deliver fɔ dis kɔntri. Nɔto wan man gɛt fɔ du am bikɔs i gɛt fɔ du wit attitude. Wi ɔl gɛt fɔ chenj wi attitude. Wi ɔl gɛt fɔ luk at the governance issue as a national concern, not as a political concern of individual. Thank you so very much for your time fɔ bi pat ɔf di Epic Morning Show. Honorable Ibrahim Barry, quick one, round up. Yu lisin to di kɔla dɛn. Wetin go bi closing ɔ respond to di messages ɔ di kɔla dɛn, sɔri. Hello? All right, so I'm afraid we lost Honorable Ibrahim online. Thank you very much fɔ una tɛm fɔ bi pat ɔf di first segment of the Epic Morning Show. Kɔntinyu fɔ lisin to Epic Morning Show ɔ Epic Radio. The second segment will come very soon. So I'll talk to you again tomorrow. My name is Evan Julius Lee. Happy new month, happy new week, and good morning.